Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke lapha ndifuna sike sithethe ngemeko kaMduduzi Shabalala. Kwehla kwenyukwa phaa kwinkundla zokuxhomana malunga ke nemeko yakhe kuMduduzi Shabalala. Abanintsi ke bekhala besithi uMduduzi Shabalala una 5 years ngoku ekwiKaizer Chiefs, akaseyo youngster. Kahle kahle ezi youngsters eKaizer Chiefs zawukhula nini, zawude ziyithwale iKaizer Chiefs xa kutheni. Abanye ke bathi ke bekuthiwa udlala une-matches 100 ke kwiKaizer Chiefs umfana omdala, kodwa akubonakali. Abanintsi bathi endaba kubonakale uya eyichana ke iKaizer Chiefs. Ndiyabona ke iindaba ezininzi ziphume emva kokubana ke ethe umfana omdala wenza lawa maphutha wenze phaa izolo. Maske singene ke siqwalasele nje imeko yapha izolo baphulaphuli ke ngelihlo lokuthozama, ngelihlo lomoya phantsi, kungekho zibilini eziphezulu njengayizolo, ngoba ndiqinisekile wonke umuntu benamaphaphu aphezulu phaa izolo. Akho mntu uye wayamkela ncakasana la meko ibisenzeka phaa izolo olandela iKaizer Chiefs. Andithethi ngomlandeli wePirates, andithethi ngomlandeli weSundowns, ndithetha ngomlandeli weKaizer Chiefs. Akekho obeyamkele la meko phaa izolo, more special phaa nge-first half lamanqaku mabini athe akhawuleza angena. Baphulaphuli ke ndifuna ukuthi ke mna ke nonompempe waphaa izolo urefa bephethe la metshi, ikhona apho ibibane ke imshiya khona la metshi, nangona ke singazungena kakhulu apha ke kurefri. Ndinayo into edine-yellow card, indlela ebezikhupha ngayo besangasaqolase nokubana ke iplayer uyibhale kangaphi ezincwadini zakhe. Zikhona ke lapho zawuphinde size ke sizawuza nayo ke leyo ke meko yoba kune-players azibhalileyo urefri angaqinisekanga nayo noba uzibhale kangaphi. Sigqithe ke lapho ke baphulaphuli siye ke kule meko ke kaMduduzi Shabalala. uMduduzi Shabalala umfana omdala izolo inoba nayo zibuza imibuzo noba sehleli phantsi into yokubana xa ejonge la match ayizolo atsho athi noko ungomnye wabantu abenze iKaizer Chiefs ke ayakwazi ukuba nidlule phaa izolo, ngoba xa sithethe inyaniso emsulwa, if kweza chances zintathu ebethe wazifumana phaa uMduduzi Shabalala, at least ke eyi-1 ebethe wayikora, laa game ngeyiphendukile la futhi iKaizer Chiefs ngeyiphumelela laa game, ngoba ke iStellenbosch besingekho ubakho kulaa mdlalo, and isystem kaGavin Hunt zange beyisystem yaxaka itim. uGavin Hunt ungumntu oqubulayo asogqiba adlale into endingasoze niyibone. Even iKaizer Chiefs phantsi kwesandla zikaGavin Hunt yayingana direction ibhola yakhe. So kwaphaa izolo iKaizer Chiefs beyicontrola la game, qha into ebethe kakhulu iKaizer Chiefs phaa kudlala, kufaka ii-defenders ezininzi. Yaze laa nto yakhokelela ekubeni ke ngoku uMduduzi Shabalala kunye noFlavio Silva bangabi nabantu bokudlala. Ububuqaphela kakuhle abona abantu bebekwazi ubeka ibhola phantsi phaa ibekwa nguMduduzi Shabalala kunye noSilva phaa izolo. uSirena be-out naye mfana omdala phaa izolo, anombalula kakhulu, and naye andinomdlala ngoba kangabe nabantu azodlala naba nikwazi ufaka ii-defenders ezingaka nisogqiba nilindele abanye abantu okubana baperforme. Kaloku Sireno abazo-defenders, zii-ball players. Xa ke ngokungazi ukwazi umfana umntu ozokwazi badlale nayo ibhola uyambulala. Futhi uphinde futhi uSireno wagqibela ukudlala kwimetshi eKaizer Chiefs nezamalekhe apho waphuma khona nge-injury, ubuye ngosozomfaka kwimetshi enje apha izolo, noko bufana nomntu ke omthengisayo. Ndingayazi ke nale nto yenza into yokubana ke batshintshe iskim njalo kabaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs, ngoba mhlawumbi if esaskim besihambe kwelaa hlobo likaModi, Lilepo, Shabalala, Silva, mhlawumbi ii-chances ezininzi kazide zifumane phaa nguMduduzi Shabalala. Mhlawumbi ke zifunyenwe boModi ezaa chances, okanye ke zifunyenwe phaa ngabantu abafana noVele Binance, umzekelo Lilepo, ezaa chances zithe zafunyenwe phaa nguMdu bakwazi ukuzivalela emnatheni. Ngoba uMduduzi Shabalala kuyaboneka into yokubana ke xa sethe waqhamka no-goalkeeper kubakho laa valo kumfana omdala angakwazi ukucinga kakuhle. Yilaa nto imbethe phaa izolo. Kuninzi
zike zenza ke zampazamo ndiyoyika into kubana ke ezampazamo ngelinye ixesha zamthatha zimgcine ke pha ebhentshini. Funa ke baphulaphuli ke sike siqwalasele ke lo mcimbi ke wezi goals ke wala mathuba kaMduduzi Tshabalala athe wawaphosa pha izolo. Ndiza kunifakela nazi video zalawa mathuba ke nani ke nitsho into kubana nina nicinga bokumele ba wenze ngoluphi uhlobo pha uMduduzi Tshabalala okanye abaqeqeshi bokumele bakhaleze bamkhupha pha izolo okanye bekumele ba ke baye bamyeka wagqiba imethi. Ndawuva ngani ke ngoba ke indlela esibalula ngayo ibhola ayifani, kodwa into ebalulekileyo ukubana sihloniphaneni sinikezane respect. Baphulaphuli ke akusoyam ndodwa, nani ningake ningene nitshone into kubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa kusubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.